Akari ba kuuma Thaula, Irang'i na Nchengere ni batigi bagitaraga thara inene nyuma ya njogu gutonya miundene yao na kwinyangia imera. Iromba riao nandi ni kiri thirikari amwe na kinya rwang'i rwa gukaria nyomo cia kithaka niru KWS gutonyera na kubacokeria mari ja asara iria betithitwe ni nyomo iji. Ni bongerete na kuuga njogu iji ni itwikite ugwati bunene kiri aana bao ndiria bagwita cukuru rukiri kainda. Kevin Kimathi katutaririe. Akari muno muno arimi ba Nkereche, Lairangi na Thau rwando rwa Kenja ibati utala sare mbeca kathomba miundene yoo nyuma ya kwithukirwa nyomo cia kithaka iria bakui njou na ciatia ciukinyanga imera bio mwanka muthia biria bakurima rui rwa Wiswira kiaramune kiu. Njou au ireire nkuruki ya njou 60. Njou icio ngwa uijuira, wau ambu, ukona njou kerekerete njira uria uri, cieere cieeja unanga miembe. Miembe ibo muntu enarite thina, aimigwatithia, akibithira grafted, gwatuika miembe yongwa niyo ndirerigirire, muntu erigirite imuritira biakuria, imwonera biakuria, nkoria atiri, ka thirikari, nontu njou icio thirikari, njou ti ati wikaa nyumba, ti ndithia, njou icio thirikari. Ka thirikari ina iria ituma tutura thina na tutikwona muntu uria ututhiata. Na riu buria bakuria thirikari nene watanirite na rwang'i rwa ukaria nyomo ii cia kithaka yaruo KWS ni ukumila ati ati kiri kuria asara iji buru ibacoketie mparene ringi rwanda ruu na muno muno njou iji gucwirwa ntere ikwithamia nau buru niuntu karwa kamenyeria. Ni tukuua turi aturi na atongeria ba itura ri. Thirikari ya national government ni bwiri gukumira na gucompensate kana kuria ngarama ira njou ira irikitie kwinyangia into bia antu. KWS itukuromba through county commissioner beye barikie kwailia mawinyangia jaria bwithikirite kiri irio bietu biria birikitie ukinyangwa ni njou, nontu antu betu batigetegemea gintu kingi tiba urimi buu bwa nyanya na mpempe na twinto tungi turia tukinyangitwe ni njou. Turomba thirikari tu yende guturiiriria buria bombikia gutubwithiria bo bongwa, baturiiririe itu tuchumbure ndene ya itura ri, na kinya aana betu gwita cukuru. Ibo cikwinyangia kinya into, miunda, mbii, mantu na yonthe ni asara aki twinio. Batutea kubio twonaa kiri kicio, indi thirikari nontu nio ibenefita ki bo ki njou ii, ibone batu natwi itukunyilika. Ri ciaturire into bietu, na imparene turi, tuti kinya inya miundene turi, tia kubio twiraitie, miunda ii nio tukwiragia, na indi into biu bietu biariwa ri, ni bitue twatetheka nabio. Nabu ni ati aturi imara bakwata nabo bakindukira macukuru rukiri, ndiri yo mathanyu muyi wita batatirimane acio njirene. Atu tutina ukaria bubwega ndene nture Lairangi, itugwitia ukaria bubwega tafadhali. Kwombika thirikari nitutethie buria ikaumba, nontu twina thina buru, njou ni irukiriritue, tukeerwa ati batu itumenyaniria njou. Nata kwombika, mwanadamu akamenyaniria nyumo. Kinya na cukuru, no mwanka wikie mwana cukuru, njou last year, iciare ona ringi, icauraire mwana, na ciikuura mwana o itho ucauraire, mwanka thaa ii tuigagua atarigwa, na no thirikari ne turi, tukuri thirikari ikari atia ii? Nkiripotera Weru TV kuuma Tigania West, mbitawa Kelvin Kimathi. Ugwani bujurite nja imwe kwa umwe wa baria bagucwa giti kia MCA kia ward.